Kaszepści weszywci. Kaszepci knez Świątopełk zamówił dość wiele weszywków w żukowskim klasztorze. Błekelnie w Gdyńsku miał się ładbec wioldzi bal, ale weszywci te miały być baro peszny i szlachłewać miały za kaszepską rodą. Ksenio zlecany robota jednej klasztornice. W cidzeniu ma być wszystko zrobione. Biedno sostra Radosława błe tak ta klasztornica sa zwą sedzą i rozmyśla, jak weszewać, żeby te weszewci se knezowi widza. Czej łena tak zamyślono sedza, tej zaklepał ktoś letkłe naruta. To bieły głęłąb dzoba klepał i położył na łyknie cile młedryków. Za szterk łen przeleciał zos i przeniósł wietewka łed brzusci. Za trzecim raza łen przeniósł maleńci szteczk jantara. Za czwartym raza łen miał czerwoną róza. Za piątym raza margaretka. Czej łen przeleciał szósty roz, ten łen przeniósł szteczk smułełe. Czej przeleciał siódmy roz, ten łen przeniósł szteczk bruny kłere od chujci. I przemówił leccim govora. Przezże są, Radosławo, na rzece, chterne przed tobą leża i na tęczo chterna teroje buten. Z tych farwów zrób weszywci i one mną są i knezowi i wszystkim jego ledzom widzieć. Gołąb godą prawda. Świątopełkowi te weszywci tak se uwidza, że on posłał żukowskim klasztornicom baro wiele darenków i zamówił kłeł nich coraz wici weszywków.